Enver, hablábamos del ócuele, pero normalmente se usa con otros accesorios o objetos y me gustaría que nos hables de ellos. El ópele y los esquines siempre van acompañados de los hippos. Siempre de los hippos. Yo he visto muchas veces, no voy a criticar a nadie, pero muchas veces usan 2 hippos, 3 hippos, no usan mucho de estos hippos. Y tenemos que entender que IFA está conectado con la naturaleza y cada uno representa algo de lo que se va a preguntar. Por lo menos si yo te dijera a ti, a cualquier persona, ¿qué representa una piedra para ti? La piedra, pues muchas veces sirve para arrojarse. Ok, entonces si la piedra sirve para arrojarse, se la vas a pegar a algo o a alguien. Entonces, vencimiento de enemigos, ¿verdad? Claro. Representaría la piedra. ¿Pero qué más? Pues la piedra es la misma, esta piedra que hace 1 millón, 2 o 5 millones de años. Entonces, ¿qué es larga vida? Entonces, IFA está conectado con esta piedra para vencimiento de enemigos o para larga vida también, porque eso es lo que ese es el mensaje que nos manda esta piedra a nosotros. Es el mensaje que a cualquier ser humano le mandaría. Si yo le pregunto a un ser humano, ¿tú usarías esto para qué? Incluso lo usaban en tiempos antiguos como arma, cuando no existía todo lo que hoy existe. Entonces hacían hachas con esto, hacían como nosotros le No vamos tan lejos. Vas en la calle y un perro se te acerca y tomas una piedra para defenderte. Nosotros le llamamos china, no sé cómo le llamamos. Resortera. A la resortera, y lo usaban con piedra. Entonces esto es para el vencimiento enemigo, para pegarle a alguien, pero también larga vida. Porque una piedra dura, ¿quién la rompe? Muy difícil de romper. ¿Qué otro tenemos? ¿Qué es esto? Un huesito. ¿Qué representa para ti un hueso? La muerte. Claro, por supuesto. ¿Por qué? Porque al final, cuando entierras lo que sea, cualquier ser vivo que tú entierres, cualquier ser vivo que tenga carne y huesos, porque las plantas son ser vivo también. Pero ¿qué es lo que queda cuando entierras a una persona y vienen los gusanos, vienen las diferentes cosas a comerse? Nada más los huesos. Los huesos. Entonces esto representa la muerte, pero ¿qué más representa? ¿Qué más representarías tú los huesos? ¿Con qué más lo representarías? ¿Con qué más? Pues no sé con qué más lo representaría. Con la pérdida. Cuando alguien muere no estamos perdiendo un ser querido aquí en la tierra. Claro, eso sí. Sea lo que sea. Desde un perro, un gato, hasta un ser humano. Entonces también representa la pérdida. Porque esto representa que está perdiendo algo que se va a descomponer. Algo valioso. Algo valioso o que se va a descomponer. Entonces si yo te muestro los caracoles, ¿qué pensarías tú que es? Pues los caracoles son la moneda antigua del pueblo yoruba. Y la sal también. Y la sal también como para los romanos. Pero incluso los mayas también pagaban con cacao. Muchos pueblos han usado corzas para representar una moneda. Los yoruba usaban caracoles para representar su moneda. Por eso esto representa el dinero, la prosperidad. Pero aparte de eso, ¿sabes qué más representa? ¿Qué crees tú que representaría? También. Al orilla, pero también puede representar accesorios que usan las mujeres en el cabello. Desde tiempos antiguos las mujeres siempre se han arreglado, se han maquillado. Y esto ha sido adorno en el cabello, en el cuello, en los aretes. Entonces representa a la mujer también. Entonces, todos estos hippos nos están hablando y están conectados con IFA de cómo utilizarlo cuando voy a preguntar algo. Si yo voy a preguntar algo referente a dinero, voy a usar esto. Si voy a representar algo, voy a preguntar algo referente a una enfermedad, voy a usar esto. Si voy a preguntar algo referente a una pérdida, voy a usar esto. Porque es la manera como IFA habla con la naturaleza. Tenemos aquí una semilla. ¿Qué representa la semilla? La semilla representa fertilidad. ¿Por qué? Porque se reproducen. Claro, y además nace, se abre para sacar la raíz, se abre para que nazca un árbol, para que se multipliquen, porque tú siembras una semilla de maíz, por decir algo, y se multiplican cuántas semillas y en cuánto alimento. Entonces esto representa el embarazo, representa a los hijos, representa todo lo que es con la multiplicación, tiene que ver con la multiplicación. Aquí tenemos algo, un pedazo de algo que se rompió. ¿Qué representaría eso? También pérdida, pero también esto es de un pedazo de plato, puede representar el plato comida. También puede representar la pérdida, puede representar algo que no sirvió, que no funcionó o algo que es negativo, porque al momento que algo se rompe, Inservible. ya no sirve.
Por más que lo pegues, siempre lo tratas de pegar, lo tratas de armar, pero no va a funcionar nunca como algo nuevo. Entonces es algo que representa lo negativo, el no, algo que ya no sirve, algo que se perdió. Eso nos habla la naturaleza, y desde tiempos antiguos las cosas se nos quebraron. E incluso hablando ahora, en la cultura yoruba, cuando algo se quiebra, ¿qué dice? Que B quiere algo. Las espiritualidades no se han alimentado, por eso se partió. Porque al no recordarlos a ellos, tenemos pérdidas en nuestras vidas. Y eso lo dice la cultura yoruba. Si algo se quiebra en cualquier casa de ustedes, si algo se rompe, ya sea desde un plato con comida, desde un foco, desde una ventana, estar diciéndoles a ustedes que las espiritualidades que los rodean necesitan algo, quieren algo. Acuérdense de ellos de la manera que ustedes quieren, pero acuérdense de que hay espiritualidades, que no somos los únicos aquí en esta tierra. ¿Qué más tenemos aquí? Una semillita negra. Esa para mí parece un iquín de Ifá. Por eso representa Ifá. Porque Ifá, los iquines son negros, es la herramienta principal de Ifá. Y esto representa Ifá. Todo lo que vayamos a preguntar qué quiere Ifá, o si hay que alimentar Ifá, o si preguntamos algo por un babalago, por un olúo, entonces se usa esta semillita que está aquí. Y esto va a ser muy difícil que la gente llegue a saber por qué se usa esta para el B, pero es porque hay una fruta que es la favorita del B, y es de donde viene esta semilla. Y por eso representa a la comunidad espiritual que le gusta esa fruta en especial que está en tierra yoruba. Pues muchísimas gracias. Yo creo que ha sido muy ilustrativa tu plática. Para una consulta es necesario mínimo tener estos hippos. Como mínimo, para que Ifá se conecte con la naturaleza y se conecte con la persona que lo está realizando o que quiere saber su destino. Entonces, Ifá es la naturaleza. Todo esto viene de la naturaleza. Ifá se conecta con esta energía. Todo lo que está aquí tiene alguna energía y representa algo, como lo hemos enseñado ya. A Boroboy. Oye, ¿es necesario que se sujeten los igbos? Muy necesario. Se llama Adibbo, la persona que sujeta los hibbos. Y sí es muy necesario porque estos hibbos se conectan con el Orí. El Orí, ¿qué es el Orí? Es donde está resguardado el destino de la persona, en nuestra cabeza. Ahí está resguardado nuestro destino. ¿Cómo podemos saber que es cierto que tenemos un destino y que cada quien tiene su personalidad? No hay que creer en Ifá para eso. No sé si tú conoces hermanos que se hayan criado con los mismos padres y la misma madre. ¿Los conoces? Comen lo mismo. Incluso gemelos. Claro. O Imagua, ¿verdad? Y se criaron igual, tuvieron el mismo medio ambiente, los mismos padres, la misma casa, y uno tiene una personalidad totalmente contraria a la otra. Y los dos se comportan de manera diferente. Incluso tienen cualidades diferentes. Uno puede ser bueno en matemáticas y otro bueno en la lectura. Y fueron criados exactamente igual. Es porque vienen con un cassette, con los dones, con las actitudes, con los atributos que traen desde el cielo. Por eso es que tú ves niños que vienen a ser cantantes, a ser bailarines, y tuvieron miles de hermanos o miles de personas que se metieron en los mismos cursos que ellos, o que ni siquiera a lo mejor hicieron ningún curso, no estaban preparados, pero lo traen desde el cielo ese don. Así mismo en la parte espiritual, mucha gente no entiende, esto creyendo en la parte espiritual, porque no se pueden conectar con esa parte. Pero todos los seres humanos tenemos que entender que interactuamos a diario con la parte espiritual. Así tú no lo sientas. Así tú no ves el aire, lo respiras, lo necesitas. Y algunas veces no sientes, ahorita no hay viento, no lo sientes, pero está allí. Igual pasa con la parte espiritual. Gracias, Gabriel.